여러분의 데스티니에 인을 치는 주님과의 만남의 경험. That is not just for Becca Greenwood. 이러한 경험은 베카 그린우드에게만 속한 내용이 아닙니다. This mindset in the church 교회에서 갖고 있는 사고체계. that we shouldn't want to see him or to encounter him. 어떤 교회는 이런 사고를 갖고 있죠. 아, 주님을 직접 눈으로 보는 거, 뭐 이렇게 만나는 거 원하면 안 돼. Has been such a wrong mindset of religion. 여러분, 그거는 종교형에서 나온 잘못된 사고체계입니다. He wants us to see him. 주님은 우리가 주님을 그렇게 보는 걸 원하십니다. Amen. He wants us to know him. 우리가 주님을 아는 걸 주님이 원하십니다. And he has so many attributes 주님의 성품이 다양합니다. that we want to experience all of them, not just one. 그래서 주님의 그 다양한 성품 우리는 다 알기 원하지 그냥 하나만 아는 거 원치 않아요. Amen. So I want to encourage you, hunger and seek after encounters with him. 그러므로 여러분을 격려합니다. 하나님을 이렇게 주님을 만나는 거에 대한 갈망이 있으시기 바랍니다. Tell him, Jesus, I want to see you. 그래서 주님께 그런 고백을 해주세요. 주님, 보기를 원합니다. Jesus, I want to know you. 예수님을 더 알기 원합니다. So when we have different encounters with him, 그래서 우리가 이렇게 다양한 주님과의 만남이 있으면 those were all just wonderful, right? All of them are. 전부 다 너무 좋은 거예요. But then there are even encounters like what I had with him when he set me free from depression. 그런데 또 주님께서 저를 만나주면서 저를 우울증에서 자유케 하셨을 때 And he appeared to me 저에게 나타나 주셨어요. in a vision. 환상으로. And he got right face to face with me right here. 완전히 제 얼굴 코앞에 계셨어요. And he smiled. 그리고 미소를 지으셨어요. And he said, Becca, take up your cross and follow me. It is over. It is finished. 그러면서 제게 이렇게 말씀하셨습니다. 너의 우울증은 끝났어. 너의 십자가를 지고 나를 따라라. And when that word finished came out of his mouth, all guilt and shame and torment and depression, woo, just left me instantly. 주님의 입에서 끝났어 했을 때 제 속에 있는 죄책감과 수치심과 그 고통스러움이 우울증이 다 떠나갔습니다. In that, amen. In that moment, he was a lover and he was a warrior. 그 순간에는 주님이 저희 앞에서 연인이었고 용사셨습니다. Oh, such a warrior with such authority. 완전한 용사로서 엄청난 권위를 갖고 계시고 Oh, and I'm so grateful for the warrior Jesus. 저는 이런 용사의 예수님이 너무 감사합니다. Because in that moment, I was radically set free 왜냐하면 그 순간 저는 완전히 자유케 됐어요. and filled with the joy of the Lord. 그리고 주님의 기쁨으로 충만했습니다. He's a lover and he's a warrior. 주님은 연인이시고 용사이십니다. He is all power and all authority. 주님은 완전히 권능과 권위를 가지신 분입니다. And we are partakers of that authority and power. 주님의 그 권위와 권능을 우리가 같이 부여받았습니다. He gives each of us the power which is the capacity to accomplish a task. 그래서 주님께서는 우리가 할 수 있는 일을 주시면서 그걸 할 수 있는 능력도 주십니다. And we have inherited kingdom authority, which is the right to accomplish a task. 그래서 우리는 하나님 나라에서 이 권위를 받았습니다. 하나님이 주신 일을 할 수 있는 권한을 받은 겁니다. So you've been given the capacity and the legal jurisdiction right to accomplish tasks. 그러므로 여러분이 능력만 받은 것뿐만 아니라 그걸 할 수 있는 법적인 권한도 받았습니다. So this becomes a reality that is etched on our hearts by the Holy Spirit. 그러므로 이러한 내용이 우리의 삶의 실제가 됩니다. 우리의 심령에 각인시켜 주십니다. 성령이. Amen. 그 이름 강력하도다 그 이름 강력하도다 나의 왕 예수 그리스도